My people. What? Come see fight today. If you try it, if you insult me this morning, I will give you something for breakfast. I'm sorry, sir. I don settle the matter. I no fit settle am. Na why I run come house. Say make I come gist you first. Today, I say make I go withdraw my last 500 naira for ATM o. Make I no hear that rubbish for your mouth again o. Nonsense. As I reach the ATM gallery, I see say queue plenty. I queue. One woman dey my front. In front of that woman, there is a slay queen. What? So the slay queen is next to use the machine. She don't know how to operate the machine. The woman say, "Ah, ah, let me help you now. Fine girl, báwo ni, jẹ́ kí n ràn ẹ́ lọ́wọ́." The woman get there to help the girl. Guess what? The girl was holding the woman's husband ATM card. Na there the fight first start. Not knowing for the woman that the slay queen is her husband side chick. Will you keep quiet? Come see fight. As I dey follow you talk now, we dey go human rights. I dey come. I go give you the main gist when I come back. Ah, man of God. Why?